Itoném sobo menjek dongapto, sobo menjek dongaptoném. O atai, arík kangkané? Atai, arík koném kangkadé, no okolo gídang atai? Ngo in arík sém kaman kol gíta. Sa atai, émílo ka:pota. Sa. O atai, tatkíto? Atai, lukíto. Atai, mélo Appun bína nom ríksupolangka émdakané. Nom toyala du:yé émdakai. Atai, édémpé atai. Okai agom dung émdangané? Édémpé agom dung émmangai, kintu nom ríksupolangka émdakai. O, édémpé atai. Sa émílo atai. Sa atai. Owé, ngo odopé gílenpodak. Okko, supak no okolopé gípamna lendun? Ngo ajon kolopé gípoyé. Aiyé, ngo aríkpésin gípayé, no lomna gílangko. Ngo lomgamíl gíku. Oi dus, élé sékon? Oi dus, élé Appun bímalang. Appun, okkom idun, sékaimé toyal duné? Ma, sékomsin toyama. O, édémpé. Émílo nom agom ako lupénam kadung. Tatkíto. Oko agomén? No agom dém kinnungai bopé. Ngok agom lupénam érujin. Oko agomén, lumílo mingkinyé. Nom ngo longkosin luka, aru supaksin ludung. Nom aipé méra. Ngo main méman. Édéna nok agom dé. Ngo kéradé bengma tuman agom kíném lula du:yo. Kerkang sokké. Ngo tatlímang. Are, no tatlímal kapiyé? Ngo je lulírang né, aru no tatpayé. Ngo tatmamílo no kapiyén? Tatmam kapiyén, no to aiyop kindak. Sé boxer bí. To domor takaram si pure lara. Ngo kéra sokké gergang. Oi, lubat duman no. Oi dus, élé Ayang bí. Ayang, kangkíto sémbulum. Kapékan ko sébulukkon? Okkon okkoman nokké lutopénam kama. Okkosin ma, no sokké gerkang. Are, nolu do:lu yame malang, sémpinam kídí sémé ka:nyidak. Are bhai, nom ka:nyi tokamang. Kapil ka:nyimen, sé nolukkémpé agomém ludang. Are, édé no okot ka:nyingkan, boxer bí tu ainé koi luka. Kai Ayang, gílangko, ngo tatlímang sémbulu. Ai atai, no agom dém tattoi ma solo. Bí tatpayé. Bím édinko tatmuruyé, no ka:la dulang no. Kapé tatmoyen no? Ayang mé no okai kuipayé, odopak Appun bí nokképé taiyé. Émmamíl nokun bí tatpénémang. Édémípé okai gípayé. Kai supak gílangkuboi. Kai. Appun, bulu okkom dagan? Boxer bului, simat dak bulu. Kapila oko? Pínéké ngo aipé médagé. Émílo okkom don no? Are ngo okkom yé? Nom dumo gela. Okko, okkom toné? Ayang. Ngo nommong aipé médak. Sé agom sém lupé méla no ríksutagai. Ngo sékaimé aipé ménggela, sékaimé ayangém bimang. Ngo noggongké. Kinda Appun. Édé ayadém no mitpan suto. Kapila ko? Oko agomém ludun no? Kapila émnam agomdém nosin kindak. Ngok okko dun, ngok okko sin gamang. Kinggela sin kapila aipé médak? Kapila édém bina agomém ludun? Nokké okko sin kamang ngop sin, nom ngo aipé médak. No méduné, nom ngo mitpan yiku émna. Ngo mitpan kumang. No lékongko lute, ngom aipé médak émna. Ngunyi garado, dékkoi ngaso dadagom, nok kérado, ngo lodém duyé. Kindakbon ngok yakan koga. Hei, sékoné sé gerkan. Kangkíto anyi ngolém. O ayang. Oya nom lupanam kípanam agom dungkang. Oya nom gamogel semogel kaman dungkang. Tatpo, émpigela sékomé gamogela semolungko dungkané. Dubon na, nom kapinain. Ma ngomba okolai gamogela semolungko dungkang eji émna na. Édémar pésin ngo kaiman dina mada de oko. Agom dém lubaro topé. Aiye sa tíyéné. Tíngge mang de. Nok nané bí kai ngul supépé la jayépé. Pum bombi kang. Kouwasin ayal bím tílapé. Lagi mang de ngo édém bina ayangém. Aidak, biman émlo. Owe, sa bomtakbo títabo. O, no gínné boi, sarém típongu laiyépé. Ajjok dupongu to baru. Ta, omma sadém pítobo. Ukum agerém aiyop gerapla lélang. Supak no gípong kangkubo. Ouwa. Oi konéng, dupoto. Kapikan supak, okai agom? Agom kalai, dupoto kam dupoda. Oko agomén? Mane agom dé jiri bulu ukumtok gíné koné rokolokkén baru. No agom dé édéna? Aipé kangkanda. Nom lagidag né. Ai kouwa, tatto. Séko kangkandagji, séko kangnyidagji, édé agom dé ngokké tatkolo luyo. Kapila oko? Kapila mane no ngoggongké. Aru sékaiké donyiyém ngok tatkolo luyemílo ngo tatluma. Kindagbo? Are, mélíkto, amme kai. Are, kaim kaipé, posomang ngo édém bulum. Are, nom demali dubin, kapiji émna. Are, no kingge:la sin kapil demali du? Tatto ayang, no kapidang, kapiman, ngo édém bulum kinmang. Kintu, no ngo aropé aipé mé:dak. বা, ছোৱালী মোক ইমান ভাল পোৱা নে? নিজতকৈও বেছি, গম পালা? Aiyé ngo gíyekubong. Ei dos, okkom no so idun? Appun bí gín gíman baru silo. No so appun ma toyal dutoka, bala ayangké lédulo piriti mol duyepé. Okkoné? Okkom dun no? Okol katon no? Bala pothar bo ríksula dunamém kato. Silo gímé poto bím kapoyé. No kela bím bojék akoi bidak je. Mélko domo lutang nom paktoka émna. Bala dos, Appun bí gídak. Appun, dupoto. Kapikan? Okolok gída? Dukan gídak. Okai agom? Agom dékkoi dung. Émpigela no, oka agomén aiyop kinda. No mélo ayangmé ríksunam daroi? Mélomang, ngo lodémé ríksudak ayangmé. Oi kela, agom lunam no tattope. Oi, dupoto. Tatto Appun. No ayangmé ríksunam dém mépakto. Kapila? Karon du. Oko kapila émdak je kingge:la sin. Oko karon lukuto? Dek karoné. Nom ngo aipé mé:dak. Ayangmé ríksunam dém mépakto. Aipé ménam dém no okkon kinda? Aipé ménam dok mé:minsu kok kapayé. Nokkémpé aipé ménam dok ronminsunam mang. Supak lopé tu ronmara, kintu tatmamílo rotpayé. Aru tatto, no ayangképé gíla okok payen? Boxerképé gíto, okkom lagidang, murkong, gari, কি লাগে? Sup, lagimang noluk murkongém. Noluk murkongém nolu lédíl léto. Aru no je bím luyi lubara aima imodung. Édém ngo aiyop kindak. Sukela. Hey, dupot. Appun, no kangku. Kapila kono gímotokun? Aiyé, aiyé. Lédupé kayeku. No lédupé kayé émdak do, পখিলা উৰি যাব। No do okkom sin ilamai. Hey, hobo. Léduko dém lédup kayé. Kai, hobo gítoku. O ayang, ayang. Kapika? Sopé gípongké? Gídobong. O, noi. Kapikan? Kai, bojar gípongkai ajjoko. Ngo ísíng jerdam dungan, ngo gímoilang. Gípongkai. Kai, gípongkai, kai. Dupoto ajjoko, ngo galuk sém oloni po ajjoko. Sémpé lagima, édémípé gíto. Kaida ngosin, silo kapin konet kaiji. Nok. Kai mílo, gíto. Kai. Kapikan ayang, médíra gídakkuje, nai ngok lédílo gíminna, asindé médírdung. Ma, édémpé bang. Nom okai agomko lupanamko dung. Oko agomén, lukíka, lukíka. Are, édíkkíko mépopéna agom mang. Oko agomén, lukíka. Agomdé sémpé. Mane ngo kedinkopé ager gerkolo gípam namédung. No dupolang. Okko, ager gerkolo gíyéné? Émbílo ngo sékomé luposuyékun, no gípang mílo. Are, are no ngo phone moimala. Lagimang nok phone monamé. No motopé gígela, ngo mitpanyékupé. O ayang, gípa lagimang. No kérasu ngo katusuma. Oi, nom ngo mitpansula toné. Kapila édémpin agom ludang no? Kinmang ngo. Émbílo no gíyémílo gíka. Ngom lupasupa lagimang. Are, oi Apun, dupotopé. Oi, tatkíto, sok kangkíto. Tatmang ngo. Tattopé. Si. Kapikan ajon, ngom légampé goglíkto je, okai agom lupénam duné. Okai agom dulai goglík dubora. Dupotopé, ngo lubiyémala. Ayangké agom ako lupénamko dung. Kapikan ajon, okai lutoné nom? Lumang. Bí ager gerkolo gíyémdak. Ngo kapin supak baru. Kapikan émtunom? Bímin ager gerkolo gíyén. Noi gíyén. Are no bujitopén. Ngo mégelapé gígenna gíyé. Ngo kapé duyé. O, nok agomdé édéna. Supak kapé ipé émna médun émmílo? Édémin ngo nom kapé ipé méla gogduji. Supak kapin émmílo ngo. Émmílo sémpé ito. Bím no aro aipé médang mílo, nok kinnam légapé ekdinko misa agom lula gogto. Bí odo gíyén gíman, no odoi kinyébong. Aro aipé ménam okkon. Édémí ipa ipa ajon. Aiye ajon, kai gílangkubo. Kai émmílo ajon. Kai. Kapikan baru, Apun bí gíyémgel supak lopé gípítomaje. Phone sémai mokal kapupé. Hello Apun, kapikan no supak lopé gípítomaje? O ayang, no gípongkabong. Ngo ajon ako ríksuto. Bík logotdo ngo gímindungku. Sa aiye ayang. Oko? Kapikan Apun bí silo baru. Ríksukapé gíyémgela kapí ríksutoman baru. Bí ngom okolai baru misa agom ludung. Bí sék lédulo gímindungkun baru. Sémpé dumílo kabomai. Bí ngo ríksukapé gípopai. Oi Apun, no kapikan sim siro ngom luposulumapé iduje, kapila? Kapésin mang ngo. Kapésin mamílo ngom sim siro kapila luposulumapé idun? Kinmang ngo. Kinmane, nai ngo okola agéké kolo gíyémna no luposulumapé idun. Édémpé mang. Aiyé ngo gíkubong, nosin gíkangkubong, lédupé ríksuyéku. Apun, no kapé kinyén? Nom ngo éddíko aipé médakji. Émpigela kapin? Agé mokaiko igapsupopé émna. Méngkolo nom silolopé lubisulamapé iladung. Aiyé, nom ngo lédupé lubisuyé. Ajonko lukamílo édémpé misa agomko lula goglíkpopayé. Édémpé imílo aiyéla. Kapé iyén iyébopé. O ayang, no lomna Leje tiniali sopé gípolangka. Kapikan? Ngom boxer bí okaiko ipé émna médung. Oko? Longko aglídém silopak líkpayéku. Oi, dusar lékoda pakto. Hei, sékon édé bulu? Kai gílangku oi, lédupé kaiku. Kai, kai. Hei, no tani sém témké émna médung? Atai, no posoyo, ngo medical gíboyé. Atai. Ajon, ajon, tatkito. Kapikan ajon, duksudumílo dukdoje. Télé, télé, Lejai tiniali to, ayangmé boxer bulu démto émdak. Okko, ayangmé démtone boxer bulu? Tel, tel, medical to dung émdak. Ajon ngo gípongkapé. Sa gípongka émmílo. Oi, ayangbo. okolo dun bí, kapika? Bí arang alo dung, doctor kala, supak malíng maipé. Ayang bí aiyekula baru. Oi, no kapil kabdun? Doctor kala dumala. Aiyekung, kapil aikumai? No kabla dumílo ayang bí kapiyen? মেম, ইয়াৰ কণ্ডিশ্যন কেনেকুৱা? ই ভাল হ'বনে? চিন্তা কৰিবলগীয়া একো নাই। সি অলপ মাথাত দুখ পাইছে, ড্ৰেছিং লগাই দিয়া হ'ল। তাক এতিয়া বেছি কথা নুসুধিবা, ৰেষ্ট লাগিব অলপ। যোৱা, এতিয়া তুমি লগ কৰিব পাৰিবা। Ayang, no médírpé no kamang, nom doctor ludak, no lomna aiyékumna. Ngolu dumala, no lomna aiyéku. Actually ngok légang apang no sémpikang. Ngo misa agom lula gongmaya mílo, no boxer bulu démmayapé. Ngok gomké kin no sémpikang. Aiyé ayang, ngo lékoda sémpé misa agom lumabo nom. Atímang, atímang. Aiyé, édém bulum supak motobong. No deri kupéké, gíkang kubong. Aiyé baru. Kaiyé, no sopé gíkíto. Kapikan lukuto? Sé poisa sém lato. Bí ager gégolo gíyémna ngo lesila létungai. Sé lato, ngo gíyéku. Aiyé. Apon? Ayang. Oi, kapil kabdun? Okko kapil kabdun no? Ngo aipé posukang. Ngok légangé no okaiko ipé kémna. Yumako sin aipé yubla mangai nok légangé. Émpigela kapiyén? Ngo sékom lubisiyén. Ngok légangé no sémpikang. Aru lékoda nom sémpin agom kikin nom amoni mabong. Are, sé ludang nok légangé sémpikang émna. Okai ipénamko dungai ikabonna. No tu ngom aipé mémangai. Nok lédílo gígominna dumaya mílo, boxer bulu nom démmayapé. Are, no kapila démbin agom ludang no? Oi Apun, kangkíto sopé. Oi Apun, kapípen? Oi Apun, kapípen? Sopé kangkíto. No okkom tone no aipé médang na? Tatto, ngo sin nom aipé médang. Kapin, nom ngo langgela, okkom domoin, okkom gémoin émna. Ngo agém okai ki gap supopé émna méla dungkolo. Nom lula sumapé dungai. Supak édém bulum mémabong. Karon no ngom aro aipé médang. Aru no kapé dudang, no édémpé dumin nai. No dumin nai ne? Ngo dumin nai. Émpigela nomin pattem bima. Silokolokké ngo biyébong. Aru tatto, silokolokké no ngok gomké. Ngo sin nok gomké. Love you. Love you too. Oi, no luyén, ngo luyén. Ukum érang agom sém. Are, ajuku dupotopen. Édíkoi lomna agom sém lubisin ukum érangém? Ma, lubisulu dubona. Nosin aropé dé. Simanné konéngko. Are, ngo mungpé min lumandung nom. No édílo gíboikun odé gímínyéku ngo. Kindakbon ngok kangkanné kowa. Tapun, sob gíkílang. Kapika, léko démda démto sumarane, supaksin gadungku je. Édé agom dém lula, ngo manyi sumoyoko. Aro aipé ménamém, rolla panam mang. Ngo sila aiyop kinsudung. Ngo méin subila, nunyisin mépol dulang. Mida sorang gokkumanam mitpansuye kade. Parile ngomsin méin subilang. Sa.